Assalamu alaikum warahmatullah. Ibá óilde GKC Real. Kessú maincóttun thiañ foicá óile ítar thiañr gorome dhuáñ bisanilla rastattún manúic ókkol áñçi nofaré. Ar íte murubbi ókkol loi, dhoóñr ókkol loi, dustór loi, maar loi, bafor loi, báiyaindór loi, endilla egana gucthír loi, nizor foçucir loi biyadofi ókkol cúru goré. E manúic íballa bóliyoré ekkán mesal. Uggúa manúic murár mazé bañc haçibólla giyé otóba gas haçibólla giyé. Murát giyé dé héçe murá háñsainnár rastattún hodún áñti áñçiyoré aiyér. E manúic íbaye áñti hín dekíyoré dhoraiyóre gasór uore uiththé goi. Gasór uottú táiyoré íba niser mikká dekédde uggúa benge fottí uggúa áñtire sabar mara cúru goijjé. Zetóua áñti néki yíanttún áñçiyoré giyé goi, fottí uggúa áñtire íbaye sabar maijjé. Dekédde ettírin uggúa beng eto boro áñtire keéngorí sabar maijjé, e beng híbar eto boro cóhoc. Manúic íba áñti zoonor baade gasottú laimmé, lamiyoré beng híbar dháke zaiyóre saádde beng híbar tole, bengór nise ekkán foicá asé, ekkán 2 thikka mara foicá asé. Tóile foicá híanor gorome aziya beng híbaye zeto boro áñti ókkol accíl, ziínoré maincé dhorai gasór uore uçér goi, endilla áñtire sabar maijjé dé. E mesal yiánottún ekkán hotá onoráre buzáito saiyúm dé, onoráttu kessú ei thiañ foicá óiye dé óito gile, tuáñguri óiye dé óito gile, honódin ar zonoré borái nodeháiba, ar zonoré fohórai nogoríba, nizor dustó loi, nizor maar loi, nizor bafor loi, endilla foicár gorome honódin biyadofi nogoríba. Kessú kessú hóborot endilla fúnor mazé eddúa faa zadde, ei nizor fuainde nizor maa bafor loiyóre bicí biyadofi ókkol gorér, endilla dustór loi dustó síri féler, endilla attiyo cózon loi egana gucthír loi egana síri féler, siríf thiañr zoriya. Rasta gáñçe boilé, duane dane boilé, e thiañr gorome ei manúic ókkolóre honó hotá hoité, murubbi dóronor maincóre endilla fot honó hotá hoité sinta yó nogoré, nobáfe e thiañr gorome. Thiañ hoóde bicí kessú noó, Allah subhanahu wa taala sailé fokiroré ki banai fare? Baccá banai fare, baccáre fokir banai fare sekenor mazé. Étalla bóliyóre ekkán ítaralla nosíhot, meherbani gorí onorá endilla thiañr gorom, foicár gorom honikkáre nodeháiba. Erimma mozid video zodi honikká faito mon táile onorá subscribe goríyóre ar zonor hañsé video gán share goijjó. Allah hafiz.